tiang o kasedelia main ko ay tungal sa karatan kapi mawaw tan kuburan sa matray ko tiyas nagkatkat nan male wasay leila o kiniray rom talan sambaw kay bani ton malenwaw en ton peyu tan kuburan erot soko en ton peyu wasalabalap skaw samaro soksala nan putrak ganiyak pot labanat o kalak terikan, erokso terikan enton piu. Perkatin kat nan sabun material program and produce kenawar, naiban perwan walianti irai laban UCC tonti o sawas nan sabun material kautak and nan saman ram. Puenkap komawa sabun material kautak and nan saman ramot, aiban perwan water irakai sanan bukan melkaka nampak riaisak silu san nan kalian puk isi buki isi sake nan sabun matai puk sarawi kan puk melkatin kupura kuiban walian kutai korus o wata hayat me mahasani melkaka riaisak silu mahasani kauno yei silabai solar neiban anan yakatin kommalayati nan dosenti kaselelkai o kinkatin kalwayala nepi makalak yakinkatin kakelakayat yakinkatin kalwaya nan al napu nituan akatin inaw kita main kam nentama iwa wait nang rotorot masin ai sodrakan masak mel pokom katin yeyang sabul mamayirag o labin say bali tan katin sinsilaya kom katin kau napatangya kamati kwe wasame ay muntidikan koros kak kilangnya kom katin kosomoya o kiele tiang le non mangai o katikat retota ay tungal ka iyasa mesabol mo kalangan o lemto tan yeyang yata haray na mo o ikan perbatota nan tan pasong kokolat iban perwan walian tiptai korus ko kalanganan ko may isang manaman mensangan ranwat tenir katin kosanenti na iban perwan kaki kuburong autapan masan te kuburongi ongkit korus na korporome o yeyang sabul mamui kautak dan mensangan kalangan ko may isang pwede sabol mong kubur kalangan sabol mong limtok sabol mong yarpit nelen sabol mong ma nasansal renat kaun
buat song kamor Jesus Christ. Mensangan ranwat ibaruan patrang kupur koros. O sakar kita ban kupuromi kamuyan kasin kalwa kautak dan mensangan ranwat. Mensang kamukasin kamanata o kasarawiyana. Program yo makaur batar mensangan ranwat. Puen kak kalwa kau takut ban kupuromi. Kau kasin sawasa kit koros. Walaupun kau takut nasaban buya ban kupuromi. Enkak buya kau tak yo nasaban buya mimen o men. Kalangan kau mensang bagi sabol mamukupur kalangan o pasantikan nisan salang ki mensangan ranwat ay baruan pagi walian tikit koros o sakar kita sabol mar na sarawi dan kakiyang ki na kautot na mensangan ranwat walian tikit koros o sakar kita nakat tumaranat kaum o at song kamor Jesus Christ. Maing sam kongkatan yangkit nan sabol mamulawlaw mamasa ni samat makatkat nalang marami masarawi may yan poita kupuramu yan uyaw sampa tuwata nalang kat kito ranwat at tumal kau lapwa sangkit tipat tuwata kit makilapwata koros mawiyati pa enter kalwang kit ren makatkat yamawakat anagit kit sang nasuwatkan may mita may uyuya o wow kukulata. Amen. Iben perawan lukaya kupur koros nan sabul madrai iran kadramat dan kau tagan nan jangan rangut o sabul madrai wasan iran kadramat pan patrosang nan bukan Aiseya nan bukan Aiseya kiralau sidisak lima. Aimen perawan bagi sakar kita Kejadian kajian EU kepada siang nan irat walu le Isa nan bukan Aisyah wasan Iran kadraman sanjal nan kalian pu tuwa begitu Aisyah pai nan kata maranga o Aisyah si Isa lemau irat walu le Isa arab mai kajian kupur apa yang piluata o yet me masani Alla pot pan mila wasa na panatan ki al sarawiyan kama shota aranas tibanaman tan kitia shota aranas pui-puiman tan kit kawait suwatiala irailkan tan kitia shota la yonaman pan kausan wasa shota man kumataman tan kin kakan seli wasa Irailkan me kamu katin kapitalar, ye irail me pankin ke ni alpatet. Repan delang Jerusalem berber. Koko o misi arail per. Repan kin miserama kokolat. Salatap berber sam insensuat o pat.
Bilmen pura luka yang kupur koros nan sabul madrai masan kawai en puksarawi en menjangan ranwat beban padosang nan pugan rongamawan show iralau isap tayo ira cegeo lele isap tayo nan wasan watawat me sansal ebil pangkak tiarap nan puksarawi kan kali bukit waisap walu nan kate tekap rongamawan show iralau isap tayo ira cegeo lele isap tayo aiban bil perwan walian trail wopil watak hayat me masani orisises kadren masani yang rai kumail ter lisensuat o tato kumail poson ko wopil posonia para chota mia nan tran basen same masota isota ban tayong kumail leiban kola o kauno batang kumail tomai ilaw kola o kauna batang tomai yamban puroto o kare kumai tongya o kumai len mi wasami kin mi o kumai len asa o kumai asa yatwa na mai ban kola wasami iko kola ni Thomas at perwana mai at kam sesasa wasa komban katlaya ayat wan atpan kap asa hal mukola masa sise sap kajin masani ngai me no shota maka kola samai masoga ebil kajin masani yang rai makumai la sayya kumai bilpana sa samai samet kola kumai la sayya o kilame Philip perwana main at kaum makom kajun kasale yang kitsa ita mesana sise sap kajun saka masani ya tuwe Philip ansau rai nei ye yang kumai aku main saya kinta saya memang meklang yaya il kilang ersa aritama kentag kom kasale yang kitsa Philip kasasa kasoto kamelele me ikin mimi ren sam o sam kin kat re sises pilmasan yang sapol maton patang masan kan me I pataki yang kumailer kaiten pena asamo me kat re yei me katin wiya sapol matatong kumail kamelele me ikin mimi nan kuburan sam o sam kin kat nan nomyo maso aku main kamera le poe kutoto pukat intay ang kumain ni mene meman maposonya pan uya totongkan meikin uya pan uya lapasa poe kiai kokolam kan kuburan samai o ikan kapayata song koros na kumain pan pagi niatay Pullingan sama sansal kita sapal na kumain pan pagiray mekot niatay iutan pan kapayat iban perwan perang luka kupur koros nan lawlawat o iban perwan walian ketay koros o bil kapapa ketay kapapa kalangan kau main sam Pagi sabol memekasandikan kupuramui bagian sansalang kit koros nan ewe wanso tenan ewe ura iposon kamelele metenir kajin kosaneti mensaman ranwat yan kap patrang kupur koros pagi sabol memui kosanti en kap pointaranwat kalangan kau main sam pagi Kupurangan mesansaler akom kacin kupur poyan ka polian tikit koros meheu pana nan programat nan kau tekut
o sakarata. Kalangan ko mensang puegi sabol mamukubur kalangan sabol mamulempok sabol mamumang mesan salangki niya mukatin pain kuburata o paraneto sabol marieros Jesus Christ. Puen walianti amanaman kit te kit koros ne kinwiyuya syapung pan kubro. Sabol mamu kubur kalangan wat pain sabol mamu yeros kator walianti amanaman kit lokolong kit barakan o pilpola o syarti morenran silu apil katenia sata. Kalangan yang kau mensang pergi sabol mamu kubur kalangan o lemper baka insan salang kit ansau koros. Mensangan ranwat iparwan walian kit koros o sakar kita kamayan katin kubur ansau set niat pan pada pan kuburami boleh kau takut. Seperwan pergi kamayan katin yang kit nan kau takut sang nitapi boleh ni. Mensangan ranwat sebil mentamanta riyatakan at-tungal panay na ikan o iralkan koros na tungalan ki kabinsane iralkan na parbato na manmuni iralkan na kin parbato na naral tungal wasan kausan kan solar ka pe napapali pe iralkan awi-awi o papasan sawas samrayan irai dokter kan na manmuni o nurse kan airal kan neperbatunan arai cuma wasan kausam penai nakin apa ni rai main sam komkaten wangi anak-anakan merai cuma lenti o ai sawat merai nanane sabul mengisawas o sabul mengikawi komkaten kubra mana rai main sam poegi ansau trotro merabankan kele-kele ansau trotro merabankan sangat ansau trotro merabankan kala-kala o insensu poiki arsutu ka pain apa-apa ni pain rai met kin kiyang rai trotro lau o warai cuman kapor-kapor kin kak cegit-cegit mensangan ranwat mensan ibaruan patrang kubur koros o sakar kita kamayan katin pain saya amana-mana rai may sawat yang kor-korongan program kom katin kawait kinrail sabon mamunasan o kubrom kirailan kat tamadaman sabon mamunasan kan o kabaraborki sabon mamunasan kan may yeyi komi napangkat kamait o sawasa arai tumalana kalangan yang kau mensang puegi sabol mamukubur kalangan o lempak bagi insan salang ki transo koros tak toto sesuatu kinwai asaka ben ke bakat mensang puegi kubrami hak insan salang ki mensangan ranwat sebil mentramanta riyataka napulapulka nepe pilata sami arai tuman pung en pilepe o irati sangrai salata en kakiang baru-baru sili ranwat irai baru-baru nan kalabus arai tuman pung en salata en baru-baru sili irai ti sangrai poeki pilepin nare baruan muya maisangan ranwat sebaruan peki kamayan katin kawai o sawasa irai dan kat tamanta o kalukila syapungkan tewiwiyakan maruwiyatar mo akompil katin kawai irai kan nakin sawas-sawas o apa-apa ni irai dan kat tumalan kiyan soma dan kat hiupana o sawas pana pagi apalpan serubukat aramas bukat
en ka onatak ma. Asabil pagi sabul mamukawai ong irailkan makam katin pilatar en kinka kuya shaun palo en rongama ong irailkan. Nesaliya tiyer pe irail sami irail tuman Pilipil apmenen pilirailkan. Nesali di sang irail tuman salata en mamau en wewa kinkom. Kom katin sawasa irail pukat na kom katin pilata puen ka kuya shaun palo en sabol mamurongama sabol mamulimtok o sabol mamunak. Kalangan kau memainsan, puai kupromi esan salang kita, bakam pandin kajen yang kit korus, ansau korus, o pilwasa korus. Mainsan rawat sebil dan perang tamanta, o sagar kita. Kau yang pil kajen kawai irkan, bakam kajen kayetir, enkap pokoki sabol mamuyara masakan. Na newe irailkan na kompil katin pilata en papa palian government ka o irailkan na kompil katin pilata en kakapapali sabol mamumutso ka mang sam pogi sam ni sabol mamu yerbit o lempak o kubur kalangan kom katin pilata aramas pukat tekalak pukat Porengkap wali-walian kami apa-apali kita ramas. Mainsangan rawat seperwan sakar kita kuburami engkak sair ewe kala. Bagi kupurarai yang so pan pulito. Engkak dona betrai pan don kita ramasakan. O apalpan sabul mamuyara masakan engkak sansel nilimpak o apolkar nipung o mel kalangan kau memainsan poigi sabul mami limpak sabul mami kubur kalangan o sabul mami na inan kin mulata angkit ramas poigi at luat o sodra kinitar apak toto sesodra kinan donasa tak toto sesodra kinan Aryaman saman ranut seberwan muyaki pan kupromi o sakar kita at tumal kapi pan sabul mamuyeros at kaun poiki peini kator walian tiar raman kit o lokolong tiar tibarak ai sabul mamu kupur kalangan ang kit met ari kalangan ko memansam kom katin kupura tama sansan ai berwan pagi kom yang katin katkiam sawasapan kawe om tama amanaman ki tungalen opak pagi kom yang katin sawasa kalangan kom mensaman ranut sewuyaki ye pan kupromi o sakar kita bakkat korus nilang kabayan at kaun o at sa kamau Jesus Christ. Amen.
kalangan an sukset traiban katiang dan an sawas ukawit mona iban perwan taulai pilmen perang kasakal ay tumal sakaratan kapil wow kan kuburan kauno o bil kasakal ay tumal sakaratan kipeni tuan malen wawan tuan pe rekatin kat nan program sabun matrai loralap dan mensangan ranwat masani sises mean Om Samakot. Sises mean Om Samakot. O wasan watawat dekawait nagdayani benar sansal sang nan rongamawan son iralaut isak tayo iradjagjagew len isak tayo. Akmal kadin kubra poyan kap padang tama miyayar ren amanaman tray upanu ya men kadraman Om sabul matray iran kawait dan mansangan ranut iban baruan padang kubur koros nan kawait nintuan atray mangiyar sises kadrin mamasaniyam sabul mawarang ko irailen patro o isenjur Hairailen poson kot o pil posoni sabul man sises warang ko patro kila o isenjur kila sabul mamasan makatete yang rail me Mia rail pan pangalai o irail koros pan trangasa o pitra pan kamam kilai Irail pil punot kita sisa sa katrin mama sani me pan kolo oi pil katrin pola ap morenran silu pan katrin pura yasata samela Yei akai rabukat me kapunoteta o kacau-cau yala irail warangko. Poikin ituan arai tungal mata-matau. Jesus Christ pan katin kasalata kala men syuskan sang kanau tagan men Rome. Talo warangko kaskasi o piltueta irail men syuskan me kin yei yang sili Jesus Christ. O romorong sabal matatangkan irai kaskasip kau nama tesong kamorma meban perang kakela kata wainisre tueta main mawaka merasa main nan margitebit kajen kakaun isre warakan sisis ko Shorter men rom tama sises katen mama sani neban kolo o pol. Pueke warang ko arai pulikiti arai naur arai pai arai panaine o itawen la sises irai kamelele o kaskasik ne pein arai tungal kosanti o mata-matau neban koita. Akaiten kuburan kot hongerai. Sises katen mama saniyam sabol mawarang ko irapukat pogi irailen ka purang tamantan yanso me sises pan katen pangpangla o kolo o pilpola o yasatasan mela awarang ko engkap tamanta tam sises katen Mama sani mon irabukat awiyaw. Puan ka kakela ka an warang ko aray tuman poson. O kamelele Jesus Christ o sabol na masan ka. Jesus masan niya warang ko irailen ter isensuat. O ter paja. O kinan pasan sama para tuodromi. Lepan katlan kau napata turay. Heban katla o kau na bata toray o sabalto pue en kat kiray lang wasa
wasame Jesus pan kat ya Israel orang ko dan biryani kat wasame Jesus Christ pan kat lang ya jai nan 10% sama pan kuran ko wasame kauno katin kauno batang ya siapa makan koros wasame kauno ko kin kat ya wasagis me Shotra kapa, shotra kapuna, shotra insensuat, shotra patu, shotra mer, wasan peren parabat. Yei wasaksip na Jesus Christ katin, mama sani yang orang ko, irailenter insensuat, o patu. Poe pan katlan ko napata torai, pan kupuran ko, wasan peren, o kapung parabat. Jesus Christ mama sani yang orang ko me irai perwaner wasame eban katlangi o irai bil perwaner tuan arai ban perwola wasam aina Thomas ni meden peini perwanang Jesus me irai sodot wewe wasame Jesus ban katlangi ayat tuan arai ban ka wewe alen kola wasam orang ko perwan mata wame Jesus par katla na lewe toro tebele kanin toro meira sura perwan wewe Jesus katren mama saniyang irai orang ko ne sura apotral ne ban patulang ban kuburan sama lekin hi Jesus Christ ne mele o memau Shotra man ban katlang sama masotra yi. Mia lawalam makin kawit tiaramas na Jesus Christ uya ewan akaiten ikalep na uyano sama. Mia kayan te uya pa na aramas ka uya te waitia na pilitan kawit alam irai pan kuburan ko. Arya man train and totong bisa pun train men Philippine na yei Jesus man ong sama tapi mia kaya ong pan kuburan ko Jesus Christ kale me masani me I kotra I kale me sotra ya tati niya kajen yeyas sambawat I kale me doholongki o kagareti intra poin tiban haramas o tuan sampa koros. Ikale me jasata sang mena morin ran silu. Ranwat Jesus kajen yeyas tan kuburan sama o katkat palimau dan kot nalla. Jesus Christ uya alam sama. Pergi ikale me bil katosang tan kuburan sama. Jesus Christ Sotra masani me eban katrin kawit kin kutay te eban katrin kawit kin kutay buyabakan pagkatay dan kap tiarata te kosantikan me kutay ban buya pagkatay dan kap tiara apa masani me I me uya langsam kaiten buya ban toto te uya te kosanti na ban kalway kutay lang ban kuburan ko. Ha para masama. Yei aramaso Jesus Christ kale na uyan ong sama ko. Jesus Christ katrin luka aman kutay rangut ong ban kuburan ko. Kauno katrin masani. Kumail ter pato o insensuat. Ha kumail poson ko o pilposo Jesus Christ. Amen.
Panganan kupul koros meyang yang sabul mamai retiokan o yang yang kau takan mensangan ranwat trailban kacin kairelar sabul madrai kau takan mensangan ranwat ni laulau o iban parawan waliantik trail koros o kap halo merai trail koros en alu bonar halo me apa trail koros en sawas pada bonar halo me kaper trail koros en koko bonar halo ye Christ me katrin luka trail koros om nan al nimaren kot sam kot na isaraw